Baiklah, kembali lagi bersama Kupek Nyehoy. Untuk video kali ini, kita akan membawakan segmen baru, Celor, cerita horor. Di episode yang pertama, Celor kali ini, kita akan mendengarkan cerita horor dari salah satu narasumber kita tentang pengalaman horornya selama di kosan. Baiklah, narasumber, silahkan masuk. Assalamualaikum. Baiklah, kita akan mulai mendengarkan bagaimana pengalaman dari narasumber tentang cerita horornya yang pernah dia alami di kos-kosan. Baiklah, narasumber boleh ceritakan bagaimana kronologi pengalaman cerita horornya selama di kos-kosan. Kita akan mendengarkan dengan seksama. Baiklah, saya akan menceritakan pengalaman saya. Waktu itu saya sedang ada di kosan sendirian karena teman saya sedang pulang kampung. Pas tengah malam saya kebangun karena mendengar suara ada seperti orang yang turun dari tangga. Cetek, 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 cetek. Guys, membawakan cerita horor memang sebenarnya kami takut untuk membawakan segmen ini karena kami takut akan kehadiran makhluk-makhluk tersebut di tengah-tengah kita ketika kita bercerita. Jadi semoga suara tadi hanya mungkin main saja, bukan untuk mengganggu kita. Baiklah, mungkin narasumber bisa lanjutkan bagaimana ceritanya. Setelah itu saya mencoba memberanikan diri untuk mencoba mendekati sumber suara. Dan setelah saya membuka pintu, ceklek, saya lihat ternyata ada seekor kucing oranye. Ternyata sumber suara seram yang dialami oleh narasumber merupakan seekor kucing oranye. Baiklah, demikianlah tadi cerita yang dapat kami bagi untuk teman-teman sekalian. Jika teman-teman suka, silahkan pencet like, komen, dan subscribe.